Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар суолга куттал суох буолуутун инспекцията күүһүрдүллүбүт режиминэн үлэлиэҕэ. Сиһилии Тааттатааҕы устар бөлөхпүт кэпсиир. Улууспут киинин хабайар хаба ортотугар сытар Ытык Күөл үрдүнэн ааһар Кулаковскай уулусса, оонньуулар ыытыллар стадионнарыгар тиэрдэр сүрүн суол. Бу уулуссаҕа өссө спорт уораҕайа, суруналыыстар олорор-үлэлиир Тааттатааҕы лицейдэрэ тураллар. Онон биир бастакынан бу эргин айаҥҥа хааччахтааһын киириэҕэ. Бу бу Кулаковскайтан ол парка пешеходная зона уонна улаана анал туох болар пропустаах массыына диэхтэрэ. Онно улаана Кулаковская уулусса, Ойуунская уулусса улаана ол суол хабыллар кэмигэр автобустар диэхтэрэ. Оонньуулары көрө кэлбит ыалдьыттар массыыналарын тохтотор сирдэрэ эмиэ чопчуламмыт. Стадион иннигэр уонна кэтэҕэр үс сиринэн парковка миэстэтэ астарыллан знактары туруоруу барар. Ол курдук бастакы парковочнай миэстэбит стадион иннитигэр диэн проекка киирэн турар. Ол онно уопсайа 200 кэриҥэ тимир көлө батара учуоттанан турар. Иккис парковочнай миэстэбит бу рейс ойоҕоһугар диэн буолла. Уонна үһүспүт буллаҕына бу Аммалыыр суолга ойоҕоһугар. Нэдиэлэ устата Ытык Күөлгэ транспорт ахсаана хас эмэ бүк элбиэҕэ. Онон суопардар суолга сэрэхтээх буолуу быраабылатын булгуччу тутуһаллара ирдэнэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.